kallistad räke, vii need koogid vanaemale ära, sest mina ei viitsi need vanaemale ära okay, viia. Okei, ema. Kas sa lähed vanaema juurde või? Jaa. Ma söön sa ära, vanaema. Okei. Vanaema, miks sul nii suured hambad on? Sellepärast, et sa paremini ära süüa. Okei. Ära söö seda kõik ära. Miks?